Ulun maupun sila kibuto ka prayo ang matang siluwis sa kimuang sisiyan ko sa ang repulang kalahati na atag matuwang sa nakukusa ulutan mo katiling sa Yoyon tanungan ka ng kanilang kasal. Lamang sa kanungan na aking anik. Mga drak! Oto kanilang kan mga kababihan kayo. Waluan kita kan.
Langsung akan doon kamu.
kali ke kelawan kanakan kali dulu orang dah takkan katil kanang bukan gila lagi dunia orang dah takkan sahaya kanang jin setan lebih gampang ayo juga kuat kanang yakin Yang